natin kinapot report ni Idol Spider Rodas. Ato ka na Pilipino, Idiay Singapore, Idiay na apo nga nagselebrar iti Paskua. Ato yung man ti damag manibod ka ni Idol Spider Rodas. IFM News. IFM News. IFM News. International. Ado Pilipino, Idiay Singapore, ti saan nakaawit ti Pilipinas ita Paskua. Iso nga Idiay da nga nagselebrar iti nasawa pagilyan. Ragrag sa klata di gito'y Pilipino nga agpapagayam. Nagkinlamayet bayat iti madalas a day off da nga Domingo tapno mariknada iti ragsak ti Paskua uray addada iti ruwar ti pagilyan. Kadawyan a pagturungan iti Pilipino ti Singapore ken Idiay Lucky Plaza iti Orchard Road nagbalina sentro ti panagkikita panagpipindangan ken panaggrambak digiti ag kakabayan. Adamit digiti pamilya nagapoy ti Pilipinas sa nagbakasyon ken nagselebrar met ditoy Singapura. Tapno makipagkaykaysa kadigiti kakabakyan ken gagayemda nga agtabtrabaho ken agnanaed ditoy. Para ti IFM News, Idol Spider Rodas, Manipod Singapore, Tatak RMN.